Hello, good morning sati khan. Aji bi ekta scooty khuli ase yate. Etu Maestro laga. To etu la block tu mobil nathaki choli ase. To etu seize hoina thakibo. Etia ami khan khuli ase. Etu maiki pra khuli ase. Tai khuli kena ki ki bia ase dikhai dibo. Ahi sai thakibo apni khan bi. Ek kisim te ami khan mistri khan pra etu mobil change, time time te mobil change kuribi koa time te kunba toh hoile bia bi pai. Kile koile tai khan mobil time time te change kuri di ase enika bhabna kuri hoile bi ami khan ke etu koa toh ami khan bi tai khan la engine safe hobo nimite koa ase. Ami khan profit karne koa la bi nohoi de etu khan, actually tu kobo gole tu. Asol toh etu mobil ami khan 500, apni khan mobil 500 la bitor pra hoi jabole laga tu sabi. Etia etu block seize hua bi enika ase. Mobil 500 pra change kuri na hoi jabole laga te pra tai khan 3-4 hajar jabo. Khali block la dam te. To tate pra apni khan bana making charge milai kena aise koile bishi ulai jai to. Etu pra ami khan bi bachibo nimite apni khan ke koi. To kunba toh hoile etu koa time te bi bia pai. Mobil moi la change kura tu iman din bi hua nai. Company pra dia tu enika thakise. Company pra dia time te tu gari tu hoi. Tai khan company pra dia time te 1 saal bitor te tu gari bhal thakibo. 1 saal par hoise koile tu gari aste aste bimar hoi jabo. Kile koile tu company pra dia saman hoile bi, etia ami khan local market pra ana hoile bi lohai ase. Cholai thakibo gari tu khai thakibole ase saman. Loha saman tu hoile bearing bi, ami khan chaka la bearing khan tu bi bia hoi. To block la bitor te thaka saman tu kile bia nahobo? Tai bi hodai up down kuri ase. Bearing tu bi tai speed khili ase. To kinika bia nahobo enika hoile? Etu pra ami khan koa time te kunba toh hoile bia bi pai etu pra. Example koi dia ase. Enika ase koina gari la tu. Mobil nimite pra gari laga bitor la saman bia kore koa tu 500, 600 philabole alsi pra hajar hajar philai jai koa tu etu ase. Maestro moi scooty bi bishi banai ase. Maestro te bi banai na success hua bi bishi ase, nahua bi bishi ase. Maestro te success kile nahoi koile tu ami khan bana time te ami khan setting moi pra kuri na dia time te eku nahoi. Nijor pra setting kuri lobo, ghor te loi jai na setting kura khan tu problem olai. Ki nimite koile tu ami khan koa laga tai khan namana pra bi ase. Aru ami khan banai na dia time te ami khan thik thak kuri na dibo. Double green nabokibi de iman din koi dibo tai khan. Over kuri dia kunba toh hoile loi jai kena ghor te setting kuri kena loi jabi. Start kuri kena pauri kena off kurile pauri kena rakhi dia manu bi thake. Etu pra bi hoi enika. Block tu ami khan tu banai dia tu hoile kenika company pra dise tate moi khan fitting kurai ase, tate moi khan pra jadu lagai kena bhal kuribole laga, bia kuribole laga etu poisa bishi dia la komti dia laga enika phale nai. Abi etia tai head ulai di kena ase, to block ula time te sabo block kenika ase. Aro double sound ahi thakibo pare. Audio te etu bi olop golti hoile maaf bi kuri dibi. Kile hoile moi la phone bi thik nahoi ja pra. Sabi, piston toh pura seize mari kena ase etu. Enika piston seize marile kinika gari cholibo paribo? Hoile bi jen ten ami start toh kuri dise yate ani kena, moi la garage te ana piche te. Hoile bi donga mobil e nai, donga moi mobil dala piche te donga marise. Block la liner bi bia ase, toh block upai nai, notun lagabo lagibo etu khan toh. Sabi piston kiman bia pra seize hoi kena ase. Kopal bhal toh connecting jam hua nai, connecting seize hua nai. Hoile bi etu ola toh hoile mari na olabo lagibo, upai nai. Gari gumai, etu engine ke gumai di kena mari kena olabo lagibo. Upai nai, toh etu piston ke mari na olabole la try kuri ase etia. Socket lagai na dikhabo koile bi pura dikhabo napare, ekla ase, video etu banabole bi camera lagai na, tate lagai na kuri ase. Sabi, toh mari ase moi etia. Toh jaga thik position thik napa pra aro hili jai, hili jai. Pura tak bhal pra olabole kuri ase, hoile bi upai nai, sabi na. Kiman dikdar pai moi khan kam kura bi. Etu sathi ekjon bi ahina madad kuri ase, duijon ekla pra napara hoise, moi la maiki bi ahina madad kuri ase, hoile bi napara hoise. Sathi ekjon bi ahina madad kuri ase. To apni khan la dikhabo koile bi etu block hoi jaise. Etu karne maaf bi kuri dibi. Hoile bi connecting ami khan enika mari na ula toh bend nahobo nimite para packing lagai na mare. Asol toh enika seize hoise koile toh, moi khan town te boise koile toh, town la hisab te jaise koile toh, moi khan etu connecting direct khuli kena pathai dibo. Full engine banabole hisab te ulai jai. Enika para ami khan ephale toh lathe machine nai. Enika para ami khan etu pathabo, kali, porsong, enika piche te aru ahibo. Etu para digdar hoi jai, etu para etu banai ase. Mari na enika ulabo. Toh, upai nai, enika mari na ulai kena connecting toh para tak bachai na kuri ase, etia ulai dise. Pin toh ulai dise, sabi. Etia gari sida kuri kena, engine sida kuri kena, moi khan aro piche la etu ki ki aro kuribo lage, etu khan kuribo. Ahibi. Toh, moi la piche thaka toh head mistri hai, moi la maiki. Tai etia valve khan sapha kuribole ase, head khan. Toh tai kuri thaka sai na moi bi morom laga para aro machine para kuri dibole ase. Toh, sabi, chaku loi na eman smart para sapha kuri ase, sabi. Etu ase, moi la maiki mistri, etu Jalukie te etia kobole tai ladies mechanic ase. Moi busy hua time te bi tai sob moi ke modot kuri ase, moi la maiki para. Scooty khan toh sob tai bi banabo pari ase, bana toh. Hoile bi, ki kobo, moi bi, moi nije mon bi doubt ekta, mon napong chala thake, etu para moi bi mili na sai di thake. Etu ase hoile bi tai la kam bi, moi para bi kam bhal ase tai la kam bi. Etia moi machine fitting kuri ase, etu head sapha kurim de, head la bhitor carbon bahut bishi bia para bohi na ase tai khan la toh. Mobil kiba howa para, etu khan moi dikhabo para nai, sorry. Next video te bhal para dikhai dibo. Etu head sapha kuri ase etia machine para ami. Etia gasket lagai ase ami, block gasket lagai ase etu. Olop spring board lagai na ase ami etu te. Etu video tu bishi lamba hoi jai ase moi la etia. Etu para tai ke spring board lagai na ami kuri ase. Main main jaga te tu le eman kiba nokora hoi jabo, speed motor na dia hoi jabo. Ami etu block notun ase. Piston ring setting kuri ase etia. Phone moi, but piston ring setting kura bi dikhai dibole mon ase, sabi napara hoi jai. Phone ke bar bar uthai kena hilai thakibo napara hoi jai ami. Etu para bi ase, gyan napabi. Hoile bi ekta carburetor dhulai ase, tanki carburetor khan. Etia moi etia aro piston lock lagabo. Piston lagai kena pin gusai kena etia gusai ase. Lock lagai ase etia. Etia aro block he babo mobil dali kena. Side te bi ekla mistri para manu khan bi ahina huda hudi ki ki khan bi huda hudi bishi kure, toh moi bi tahan ke bi jawab nadile bi napara hoi jai. Moi jawab nadile yate ekla video te mon di thakile bi nahoi. Etu para video banabole time bi napa hoi jai. Bishi bhag gari khan bana dile moi video banabole time bi napa hoi jai. Toh etia etu block bohai dise aro timing chain tani kena etia tai timing milabole ase. Maiki ke ekbar piston kuri kena etia piston top kuri dise ami. Next time te toh maiki para sob kura bi moi ekta video banabo. Tai bi sob kure. Moi free thaka time te moi para bishi bhag kuri jai aro tai moi kam olop busy hoisile, tai para etu piston khan ki khan bi tai milabo pari jai etia toh. Aro gasket dala bi etu mistri khan hoile bi moi ekta kobole mon ase, mistri khan ke bi Block khan laga time te gasket gum khan lagai thaki. Patla dibo lage. Bishi mosto dile tu mobil la chinta khan bon hoi jai. Moi khan bolt tight kura te tai ke block aro head majot te bi chepai, block aro casing majot te bi chepai. Etu la bitor te mobil chinta chutu ase. Etu chipi kena mobil bi na utha hoi jai. Etu nimite bi jamela bishi ulai moi khan gari te block papa bia hoi thaka bi. Etu la line te bi mobil la line bi check kuribo lage. Aro engine na boa age te moi khan self pra moi try kurina engine try kurina mobil check kure, enika check kurina sob mistri bi para tak dunia aro self nathaka gari te hoile bi head cover nalaga age te mobil tu check kurina mobil uthe na uthe etu khan check kurina lagai le bhal. Etu moi bi request kuri ase. Sob mistri ke moi bia pala bi nohoi. Hoile bi enika jani kena ami khan nije pra enika idea dali kena enika sai kena age kurile bhal hobo koina moi bi ekta bhabna thaka pra koi ase. Bishi bhag gari bana time te enika soto moto pra bi jamela ulai jai. To etia to maiki pra etu belt lagabole ase. Head la belt. Moi olop block le choi thakise, to tai pra head laga belt lock lagai dibo koise, tai etu lagai ase. To one shot tai ek bar te pari ase, lagabole bi. Smart ase. Aro ekta lagabole ase. To etu bi dui bar te lagai loise. Etia tai leak kura la bi sabo. Head tu block tu moi etu fitting kuri na ase. Etia head tai ready kuri dise. Boha bole ase etia tu aro. To etia mistress la timing lagi na ase, sabi. One tu hoile upor bohibo, two tu niche bohibo. To etu bolt tu duita kata kata 8 number thakibo. Etu ase taila timing tu milai kena ase. To tight bi full tight kura tu bi sai sabi kina bhal tight ase. Besi bhag yate ami khan one step nisna hoile bi ami khan mistake kurina lagaise hoile gari start to hobo hoile pick up nalobo, gari pulling nalobo de. Etu la bi ekta ase bemar to. Timing thik sai na milabo lage. aha nohoi na manu ja. Kam mora la nohoi etu. Mara la hobo. Ote mangso kata khan la kam hobo la. Aja de. Hai, nai bo, remover kami nai bo. Hai. Khali kuribo lagibo. Oh, plate khan bi. Mobil down kuri lage to kuri thaka nai. Kuri thaka ase, ekta bi chilim chilim khali nai. Luki. Engine jaga te bari jai. Start hobo nai, saise. Aro etia yate battery lagai kena ebar sabo. Battery ani kena lagai kena self moikhan mari kena engine naboa age te engine body te lagai dise koile moikhan aro khula khuli dikdar ase. Etu para yate battery lagai kena self age mari kena sabo mobil uthi ase na nai tai laga etu mobil uthibole chinta te. Etu age check kurile bhal, moikhan sob manu mistri khan hoile bi. Nohoile piche te moikhan dikdar pai. Compressor eman bhal ase, sabi mane chest te compressor eman jor para mari ase. Etia mobil utha bi dikhibo. Etu chinta, etia mobil ulai thaka tu etu ase. Bas hoise. Enia mobil uthibo lage thik para, enia hoise koile tu gari head khan bi problem nai hobo, block bi phat bemar nai hobo. Etu ase. Bobby, Bobby, Bobby. Nice. Etia engine la kam tu sob khatam hoise. Etia enia hoina moikhan body te gari uthai di kena, engine upor te body uthai di kena piche te start kuri na dikhai dibo aro. Etu time te toh moikhan etia etu body lagabole time te phone dhoribo na, etu kuribo na, hila hili kuribo dikdar hoi jai. Moi jun mota maiki ekla etu engine tu aro uthabole ase. Toh, ahibi engine start kura piche te aro dusra tu hoile awaz khan tu quality kini ase, etu khan tu banai dibo. Ahibi sai thakibi. Aro sai na, etu para sai na khushi pa khan aro khushi na kiba idea paise koile bi like, comment bi kuri dibi. Aro apni khan mon nabuja thakile bi comment te likhi na di dibi. Aro moi etu video bana time te kiba golti kurina thakile maaf kuri dibi, aro napungcha thakile bi pungchai dibi koi kena apni khan bi. To bhal para sai dia khan ke bishi thanks, aro age piche te video ai thaka khan bi enika sai thakile moi laga channel te bi subscribe kuri dibi. To thank you. To khatam hoise etia to etu mestro age te engine banai thaka tu ase. Block timing chain belt change kurise, mobil lagaise, mobil ekla thaka nai, seize thakise, aro self switch banaise. Etia self mari dibi, rest dibi olop. Engine sound tu kini ase etu sabi. Age te to hoile gari na olo ase, halate nai. Sorry. Self switch khan bi sob banai dise etia tu. Switch notun lagai dibise, switch pa nai, repairing kurise.